¿Qué onda, chicos? Soy yo otra vez con un nuevo video. Y pues este video no es tan feliz, digamos. Pues yo sé que muchos se han enterado de la noticia de lo que le pasó a Karol G, que el avión casi coge fuego, tuvieron que hacer un aterrizaje de emergencia. Y yo solo quería decirle que todo está bien, que ya salió bien. Por aquí les puedo pasar un video y una foto de cuando Karol G se bajó del avión, pero solo les quiero decir que estén tranquilos. Yo literal estaba llorando porque me preocupé horrible, o sea, levantarte con una noticia de que tu artista favorito tuvo que hacer un aterrizaje de emergencia no es nada de bonito. Es horrible, o sea, el sentimiento de que casi pierde a una de las personas más importantes es horrible. Pero ya la hermana de Karol G salió a decir que todo está bien, están a salvo, y solo les quería dejar saber para que no se preocupen. Y nada, estén tranquilos, todo está bien. Simplemente mantengamos a Karol G en nuestras oraciones. Y solo queda pedirle demasiadas gracias a Dios que siempre tiene a Karol G a salvo, siempre la cuida y nada, yo sé que muchos deben estar preocupados, pero tranquilos, que Karol G está bien. Solo oren todas las noches, por eso yo oro todas las noches, para cuidar a las personas que yo quiero. O sea, no es nada bonito. Y solo quiero decir que he leído muchos comentarios deseándole el mal a Karol G y que Dios siempre la mantiene fuerte y a salvo. Es lo más bonito. Nada, les quiero decir que estén tranquilos, no pasó nada, Karol G está bien. Por aquí les puedo pasar unos videos y unas fotos para que no estén preocupados. Y nada, los quiero, los amo, los adoro. Oren mucho por esas personas que quieren, que cuando tú le pides mucho a Dios, Dios siempre te escucha, no importa qué. This is Eyewitness News with live breaking news. We begin with breaking news at 11 o'clock. A mid-air emergency on a private jet carrying Grammy-winning artist Karol G and her entourage. Air 7 right overhead capturing this exclusive video as the jet makes an emergency landing at Van Nuys Airport after the pilots report smoke in the cockpit. Karol G's jet took off from Burbank Airport earlier this evening, but turned around near the Cajon Pass after the pilots alerted the tower about the smoke. The plane making that emergency landing at the Van Nuys Airport with fire crews waiting on the runway and escorted the plane to a parking area. More than a dozen people were on board, appearing to be family members as well as her team. There was a lot of emotion and hugging seen as they all got off the plane. We also spotted a carpet that was rolled out and under the plane stairs with the logo of her Grammy-winning album, Mañana Será Bonita. It's also the name of her current world tour. And her signature heart logo is painted on the plane right next to the door. The superstar singer was recently performing in Guadalajara, Mexico, as she was set to continue her tour of sold-out concerts tomorrow in Guatemala. Those plans are unclear now. Karol G hasn't posted any reaction on social media yet, but she and her family and tour crew are safe tonight. Y no importa que mañana será bonito siempre. Adiós, los quiero.